Huriani Tuhata nama doti ibadah di Botarion suang nima nang Huriani Tuhata nama doti ibadah melalui live streaming di Inganat Tabi Sian Hami Shalom Horas tabuk kama ibadah tapahoma jauh-jauh marsaor dohot Tuhani. Huria nahi naholongan ni Tuhan Yesus Kristus hilap do akka ari naung tabolus ragam namasa pasiki pasoring dipancani ngoluta. Adong lasni roha dohot adong parjupangan ale adong nang parsirangan. Adong namarutung, adong narugi, adong nalao, dohot naro. Ima urdot ningoluta, hobartu pardalan nitiki, ditongani pandemi COVID-10 siaon. Diloas tuhata dope hitan waing satu ujung ni tahun 2020 sadaun. Disude nama sai takas do satia debata mangaramoti hita. Atik pesuhar turohata namasa natabolus saliling tahun 2020 sadaun anggo sakap ni Jahoba tuhita ima sakap hasonangan atong hita na pinarhamaol ni Jahoba jana na toktong masihol dia sini rohana bongot mahita tu parsauran nabadia lau mamuji pasangapot tutuhata Roma hita marolopolop tujolona maredema hita. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di borbadia, natmo palangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di Jahoba, ero di saliling-nililing nado asini rohana. Ay nunga takas huboto, sakap akan husakapi taringot Tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangad do tahe dada Tuhamaguan asa au mangalehot Tuhamu ujung na hinalungot tomuna. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita ale amanami
amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Gok puji-pujian dohot mauliate dorohanami tuho. Allah diramoti hodo hami madalani tahun 2020 sada. Atik peikon mengadopi ragam namasa. Lumobi ma pandemi COVID-10 sia sahatu ujung ni tahunon. Hu hamauliaton hamido ala di pasu-pasu ho huriam HKBP di distrik 20 sada Bantenon patuluson orientasi pakobasion di HKBP tahun 2020 sada 5 tahun pemberdayaan. Asima roham dihami huriam HKBP Tangerang Kota. Sai dongani mahami manalpuhon tahunon. Jala patol khas mahami memasuki tahun 2022 si basa-basa hononmu tuhami. Dihaposi rohanami do pangareongotiommu dihami. Jala tugu-tugumu dohami mangiahi sakap hasonangan na pinatupami. Ramoti mahuriam makangoluhon pajowomu. Saroha sapikiran hami patupahon lomoniroham ditongani keluarga huria dohot masyarakat nahumaliang hami. Sai patauma diguarmu ngolunami jalalas roha nang pasu-pasu tu nahumaliang hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma pating ni debata di perpunguan ujung tahunon na tersurat di 5 Musa 10 ayat 10 sia. Dang jadi papeolommu uhum, dang jadi ho marni idani dabohi, jaladang jadi jalaon musilua, ai sisipdo papitung mata ni halak na pistar, jala pabalik-balik perhataan ni halak na tigor. Ido sahatna atong rap mangido gugu mahita tutuhan debata.
marbilang-bilang di hadapan ni Tuhani. Manang piga jom nari saat mahita tu ujung ni tahun 2020 sada, bongotat tama tahun 2022. Molo tatai lihon tu budi perdalanan ni ngoluta di tahun non di bagasan alimos ni pandemi COVID-10 sia do hita. Ragam do pangotakna tu ngoluta, adong na aguan di na hinaholongan, adong na aguan di ulaon, adong na moru pacamotan, di persauran siganop aripe dang tarbahin hita dope songon riburna di tiki adorak somasa dope pandemi. Saat do panginonana tuhuria, aidang tarbahin hita dope marminggu dohot marnatal masai torop di bagasan gari jaon, majaga ruhut hahipason. Alani i molotol has dope hita nuaing tu ujung ni taonon ikon hati dakonot tado. Ebenezer rasi rasa nuaing dongan Tuhan kita. Saliling tahun 2020 sadaon, ragam do akan atasakapi di ngolu marsasahalak rumah tangga nang dihuria pe. Adong doi na tulus, alai se adong dope na subdat. Dia kasakap na naung tulus, hamulia tahonot tado tutuhata pardinggan basai. Siala asini rohana patulus sakap ta na hobar tu sakap na dihita. Alai dia kana satulus dope, tagamon madele manang mar rungut-rungut tu hita tutuhata. Alih Tuhan, saya ajari memahami mangatui selo meniru ham dengan lunami. Unang madabu hamin tu pandelean dot parunguton. Molo satulus na sinakap ni rohanami. Di pardalan ni akatiki naung tabolus di taonon, tauji mabain ruji-ruji tu dirita be. Tasukum matu dirita, nunga tapake partikian naung tabolus tua kaulaon nadinggan, sotungdo akka partikiani marsalpuan soadong na taula agia ahape, manang tapake partikiani tu ulaon na so hinalomohon ni debata. Alani i di bagasan uduk dohot serep ni roha, jong mahita dia dopan itu hata patedek sudi dosata. Ale Tuhan debata pergugo na suatu dosan jala amanami. Hujo hami doguarmu nabadiai, ala na tergugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahami. Huparhatu tuhami di nama make partikian na binasa basahonmu, dang sikop dope hami di bagasan hamanaton mamereng manakasi parulo nami
songon akka namarroha. Ai sipata dope marsal puat tiki, hape dang bui dope hulahon hami sikop akka na hinalomohon ni roham. Balik sa akka na huhalong ni hami do jot hu halaputi hami. Sesama dosa nami saluhutna, jala suruh matodim tod di perbadia tu bagasa rohanami bi, asa terbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabesaat hami tu hanguluan na surasuda, na pinar bagabagam diakana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosata. Molotung adong manangise na mardusa, adong do pangodiat diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohai, jala ibana do pardingganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni salhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk dihita di parpunguan mujuk taunon imana tersurat di Efesus 5 mamuk kamai sian ayat 10 tolu rodi 10 onom tajahama marsikat soring. Alai gabe patar doi saluhutna tinoruan ni natiuri ai nasa nong di papatar tiurmai. Dibeheni ni nado tersunggul mahon na terpodon jalehe masian akan amate gabe sundangan ni Kristus mahon. Atong mana mahamu mamereng manakasi parulau muna songon akana marroha unang masongon akana hurang roha. Para hasiang hamu matiki ay ari hasusaan dunay. Ima sahatna martua do akan atau mangingon hatani di bata jalan nau peosa. Amin. Rohanang
ta tidak koma haporsiautai songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jawa hidup ama bergugun na suatu dosan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jawa na sasadei imana tinubun ni si Maria nagabegabia siat por di porbadia adorak soabuhan ido tuhata na tumaun na bernit di pangoman ni silatus na mati terpajar lu ibana di hauk nur silang na tuat tubono turun di tanah na mulak mengulu dari patuluan nama naik tu surgo dahudul tu siamun ni patah amanai paragogon na suatu dosani isi maibana pe mamulak sugo tu tanah on manghumi halak na mangulu do namadi au porsia di porbadia dalam dosa dahuria ni badia huria topa nalak Kristen akan badia do dirasani dosa do diatai nama do mulak mangulu sugo dan halak mati do dia maluan na sudah amin. Kor virtual Sian GSM Immanuel. Seorang anak laki-laki
Bagaimana berita jujur tahun Manang Bridge dan laporan para pengun. Uriani Tuhan Yesus Kristus, hombar tu aturan ni huriata di perpunguan ujung tahun songonon, ikon pasahaton nami do berita jujur tahun manang laporan akhir tahun di tonga-tongata. Alanga di sagihon be marhite grup-grup WA di wek dang apala sude be jaha ho kami. Olan piga-piga ma nama ce perlu ondol honota. Kebaktian dan sakramen, kebaktian minggu dewasa. Walaupun di tahun 2021 gereja kita sempat ditutup beberapa waktu karena mengganasnya COVID-19, sehingga kebaktian hanya dapat dilakukan secara online, namun dapat kita katakan secara umum kebaktian minggu di HKBP Tangerang Kota dapat terlaksana dengan baik dan hikmat. Secara rutin dilakukan 5 kali kebaktian setiap minggu. Ibadah subuh pukul 6 bahasa Batak, rata-rata kehadiran 130 orang. Ibadah pagi 8.30 bahasa Indonesia, rata-rata kehadiran 227 orang. Ibadah siang pukul 11 bahasa Batak, rata-rata kehadiran 171 orang. Ibadah sore pukul 16 bahasa Indonesia, rata-rata kehadiran 145 orang. Ibadah malam pukul 18.30 bahasa Indonesia, rata-rata kehadiran 80 orang. Bila dibandingkan dengan jumlah anggota jemaat dewasa, maka rata-rata kehadiran di gereja 22%. Nah, ini bisa kita pahami bahwa sebagian karena pembatasan jumlah anggota jemaat karena protokol kesehatan, tapi patut juga nanti kita teliti lebih dalam apakah 78% jemaat yang tidak hadir di gereja hari Minggu mengikuti ibadah secara online atau tidak. Nah, kita bersyukur kebaktian minggu di HKBP Tangerang Kota dilakukan secara tepat waktu dan tetap dengan mengindahkan protokol kesehatan yang ditetapkan pemerintah. Kita harapkan ibadah-ibadah kita di tahun depan akan lebih hikmat lagi. Kedua, kebaktian WEK. HKBP Tangerang Kota dibagi atas 30 WEK dan 1 pos parmingguan yaitu Jayanti. Berhubung pandemi selama tahun 2021 kita tidak dapat mengadakan kebaktian WEK kecuali dalam rangka pilihan Gotilon. Kita harapkan di tahun 2022 besok kita sudah dapat memulai kembali kebaktian WEK kita. Bagi WEK yang belum mungkin mengadakan kebaktian di rumah-rumah dapat mengadakannya di gereja atau secara telekonferensi atau memakai Zoom. Namun intinya kita berharap persekutuan dan pembinaan iman di WEK-WEK dapat terlaksana dengan lebih baik di tahun 2022. Poin 2, koinonia, sekolah minggu. Berhubung masih pandemi, sekolah minggu HKBP Tangerang Kota dilaksanakan secara online setiap minggu pukul 15-16. Rata-rata kehadiran anak dalam ibadah online sekolah minggu itu 40 orang anak. Dan pukul 16-17 rata-rata kehadiran 50 anak. Jumlah guru sekolah minggu 21 orang. Sermon GSM dilakukan setiap hari Minggu pukul 17 dipimpin pelayan penuh waktu secara bergiliran. Jumlah anak HKBP Tangerang Kota menurut database usia 0 sampai 11 tahun 814 orang. Nah, karena itu tingkat kehadiran anak SM dalam ibadah online boleh dikatakan masih 11%. Nah, artinya ada 80% anak atau 700-an orang anak yang belum terjangkau selama masa pandemi ini. Nah, ini PR bersama kita karena kita tidak bisa membiarkan anak-anak kita tidak tersentuh dengan walaupun masih kondisi pandemi. Kita sepakat jumlah viewers YouTube ibadah sekolah minggu per minggu rata-rata 350. Tidak sampai juga 50% dari jumlah anak itu. Nah, kita sepakat di tahun 2022 kita tetap memprioritaskan peningkatan kualitas pelayanan anak-anak sekolah minggu kita yang mencakup peningkatan sarana dan prasarana sekolah minggu. Kondisi gedung sekolah minggu kita tidak lagi memadai.
Apalagi gedung sekolah minggu di lantai 2 separuh sudah dipakai untuk kantor. Nah, ini perlu kita pikirkan serius apabila nanti anak-anak masuk kembali ke gereja, bagaimana kita mengakomodirnya. Kita juga perlu melakukan pembinaan guru sekolah minggu, mengadakan pertemuan orang tua anak sekolah minggu dengan guru sekolah minggu, dan juga pembangunan taman bermain anak. Dengan dukungan nyata dari seluruh jemaat, kami yakin kita dapat mempersembahkan yang paling baik bagi anak-anak sekolah minggu Tangerang Kota ini. Beberapa kali kami sampaikan, kita harus menjadikan gereja kita ini sebagai tempat yang paling indah, tempat yang paling aman, tempat yang paling nyaman bagi anak-anak kita. Sehingga kalau anak-anak kita ditanya di mana tempat yang paling nyaman, paling enak, mereka harus katakan di gereja. Itu PR bersama kita. 32, musik. Puji syukur kepada Tuhan, gereja kita dikaruniai banyak sekali anggota jemaat yang memiliki talenta musik. Pada tahun 2021, pelayan musik gereja kita berjumlah 24 orang. Pemandu lagu berjumlah 34 orang. Para pelayan musik dan pemandu lagu ini sudah dijadwal melayani ibadah minggu mulai dari subuh sampai malam secara bergiliran. Nah, kita berharap tahun 2022 besok kualitas pelayanan musik dan pemandu lagu dapat kita tingkatkan lagi melalui disiplin pelatihan dan pembinaan. Selanjutnya ke depan kita harapkan tim pelayan musik dan tim pemandu lagu dapat ditetapkan secara resmi melalui SK pimpinan jemaat agar semakin kokoh dan mantap melayani. 4, diakoni Huria. Diakoni HKBP Tangerang Kota berjalan dengan baik pada tahun 2021 di tengah-tengah pandemi. Huria memberikan uang duka kepada 30 keluarga anggota jemaat yang berduka, 3 juta per keluarga. Dan tanda kasih atau sipalas roha kepada 133 orang inahana atau inanama balu. Pada tahun 2021 gereja kita juga membentuk panitia lumbung kasih, membantu anggota jemaat yang terdampak secara ekonomi dan terpapar COVID. Selama tahun 2021 2 kali telah disampaikan paket bantuan oleh panitia lumbung kasih itu. Diharapkan akhir Januari 2022 paket ketiga dapat kita jalankan kembali untuk membantu anggota jemaat kita yang terdampak secara ekonomi. Nah, kita mengucapkan terima kasih atas dukungan semua anggota jemaat yang sangat besar kepada program lumbung kasih ini. Dalam rangka menyambut Natal, gereja kita juga mengadakan ibadah penguatan dan melalui wek-wek didampingi pelayan penuh waktu, mengadakan kunjungan dengan membawa tanda kasih kepada anggota jemaat yang telah sakit menahun 500.000 per orang. Nah, kita baru tiba-tiba sadar bahwa ada anggota jemaat kita yang sudah 4 tahun tidak bisa berjalan, ada yang sudah 7 tahun, ada yang 14 tahun. Melalui penguatan dan kunjungan ini, kita sama-sama mau mengatakan mereka adalah bagian integral dari persekutuan ini yang tidak boleh kita lupakan. Agar semakin memantapkan pelayanan diakonia, Rapat Parhalado telah menetapkan mulai 1 Januari 2022 besok, keuangan diakonia dipisahkan dari keuangan operasional Huria. Jadi uang diakonia dipisahkan dari uang operasional, walaupun tetap dikelola oleh bendahara Huria. Nah, Parhalado juga sebelumnya telah menetapkan agar dalam event-event sukacita seperti partupolon atau pemberkatan nikah, kita mengedarkan 2 kantong persembahan, 1 diantaranya untuk diakoni. Secara teologis kita mau mengatakan dalam event sukacita kita harus tetap mengingat saudara-saudara kita ada yang sakit, yang susah, dan yang sedang berduka. Pada malam dia Natal kemarin kita juga mengumpulkan persembahan khusus untuk diakoni Huria. Terima kasih untuk semua anggota jemaat, terkumpul catatan yang kami sampai kepada kami 61 juta rupiah dalam 2 kali persembahan sore dan malam. 42, kesehatan. Di saat-saat mengganasnya COVID, seksi kesehatan dan tim tenaga kesehatan, dokter dan para medis anggota jemaat kita sangat aktif memberikan dukungan kepada anggota jemaat yang terpapar COVID dalam bentuk edukasi, mengusahakan pinjaman tabung oksigen, penyediaan obat-obatan yang sangat sulit didapatkan, sampai mencarikan donor plasma dan juga membantu akses mendapatkan kamar di rumah sakit.
Kita semua mengucapkan terima kasih kepada atas dedikasi para dokter dan para medis yang telah meringankan beban anggota jemaat kita yang terpapar COVID. Kepada semua anggota jemaat yang terpapar COVID, gereja kita memberikan ganti buah sebesar Rp300.000. Tercatat ada 237 orang anggota jemaat kita yang terpapar COVID di tahun 2021. 5 penata layanan, sekretariat dan kantor Huria. Dalam rangka meningkatkan pelayanan, kantor Huria pada awal tahun, kantor Huria telah dipindahkan ke bekas rumah dinas Huria, dan setelah rumah dinas dibongkar, kantor Huria dipindahkan lagi ke lantai 2 menggunakan separuh dari gedung sekolah minggu. Kantor Huria buka setiap hari Senin sampai dengan Sabtu mulai pukul 9 sampai pukul 16 WIB. Kegiatan kantor setiap hari diawali dengan ibadah pagi yang wajib diikuti oleh seluruh pelayan penuh waktu dan pegawai administrasi gereja. Kantor Huria setiap hari dilayani oleh 3 orang tenaga admin, 1 orang bagian rumah tangga, serta 1 orang koster dan 3 orang satpam. Pelayan penuh waktu bergantian setiap bulan menjadi sekretaris bulanan mendampingi tenaga admin. 52 database. Untuk mendukung tugas pelayanan dan penggembalaan gereja dan sesuai dengan aturan peraturan HKBP, kita juga telah memasukkan database HKBP Tangerang Kota ke dalam sistem database online kantor pusat, HKBP Pusat. Kondisi existing database HKBP Tangerang Kota per 30 Desember 2021. Bapak 1.110 jiwa, Ibu 1.235 jiwa, Pemuda 1.022 jiwa, Remaja 511 jiwa, Sekolah Minggu 872 jiwa, Lansia 322 jiwa, jumlah total 4.748 jiwa atau 1.292 keluarga. Jumlah jemaat pos Parmingguan Jayanti yang menjadi bagian integral dari Tangerang Kota ada 57 keluarga. Masih ada anggota jemaat kita yang belum lengkap datanya, termasuk nomor teleponnya. Jadi Amang Inang, kalau nomor telepon Amang dan Inang tidak ada di kantor Huria, kami sangat kesulitan melakukan pelayanan untuk melakukan komunikasi. Dan masih ada 102 keluarga anggota jemaat yang terpaksa, kami katakan terpaksa, dimasukkan menjadi WEK diaspora atau parserahan karena ketidakjelasan keberadaan dan keaktifannya. Jadi yang disebut WEK diaspora ini adalah WEK yang terpaksa karena tidak jelas keberadaannya, tidak jelas keaktifannya, dimasukkan ke dalam WEK diaspora. Nah, karena itu kita harapkan di tahun-tahun mendatang WEK diaspora ini kalau bisa dihapuskan. Semua kembali ke WEK masing-masing. Kita bertekad merampungkan database ini, sebab berdasarkan database inilah kantor Huria bekerja mulai dari pembuatan surat keterangan, akta, ucapan selamat ulang tahun, kelahiran dan ulang tahun perkawinan di Warta. Kelengkapan database ini juga yang membantu Parhalado mengadakan komunikasi dan pelayanan kepada anggota jemaat. Selanjutnya, berdasarkan database ini juga kita lebih akurat menyusun perencanaan gereja kita. Tentang keuangan nanti disampaikan oleh bendahara dan parartaon. 54 aset. Kita masih memiliki PR pekerjaan rumah, mengurus sertifikat lahan aset gereja kita. Jadi satu-satunya lahan aset gereja kita yang sudah memiliki sertifikat hak milik adalah lapangan parkir 4.500 meter persegi. Lahan gereja ini, lahan gedung sekolah minggu 2 persil, lahan bekas rumah dinas dan rumah Pak Juli ada 3 persil, lahan rumah Bible Pro belum ada surat-suratnya. Nah, untuk itu Parhalado telah membentuk sebuah tim diketuai calon sintua Parluhutan Simanjuntak dengan jangka waktu 1 tahun membereskan semua surat-surat lahan gereja ini. Marilah kita bantu dan kita doakan. Selanjutnya di tahun 2022 kita juga bertekad lebih merapikan lagi sistem database aset kita sebaik-baiknya sesuai tuntutan aturan dan peraturan gereja kita. Jadi gereja ini punya banyak sekali aset, bukan hanya aset yang tidak bergerak, tapi termasuk aset yang ditangani oleh seksi tim sound system,
aset yang ada di rumah-rumah dinas, aset yang ada di kantor, aset yang dikelola sekolah minggu, semuanya harus kita rapikan lagi pendataannya. 55, pembangunan. Pada tanggal 21 Mei 2021 yang lalu kita telah mengadakan peletakan batu pertama pembangunan rumah dinas Huria 2 unit, sekaligus kantor Huria dan penambahan ruang SM dan rumah koster. Izin sudah kita peroleh. Namun berhubung adanya protes dari sebagian masyarakat sekitar gereja kita, maka pembangunan itu terpaksa kita hentikan sementara agar suasana tetap kondusif. Panitia pembangunan sedang mengusahakan izin baru sekaligus melakukan pendekatan ulang kepada warga masyarakat. Marilah kita doakan agar pembangunan dapat kembali kita lanjutkan di tahun 2022 ini. Namun, puji Tuhan kita memiliki lapangan parkir yang luasnya 4.500 meter persegi. Nah, di sana pun masih ada bangunan yang kita hentikan juga karena protes dari sebagian warga. Kami berharap semua ini tidak mengurangi sukacita dan semangat kita untuk melayani dan membangun. Lapangan parkir itu telah kita tanami dengan pohon buah-buahan, ada 30 pohon mangga, ada 3 pohon pete, mudah-mudahan tahun depan sudah berbuah, kita bagi-bagi dengan damai. Kami minta agar kebersihan lapangan parkir tetap kita jaga bersama. Dan kami harapkan sebelum lapangan parkir bisa dibangun, kita memanfaatkannya semaksimal mungkin. Salah satu misalnya untuk tempat olahraga. Kami sudah minta kepada panitia pembangunan kalau perlu bikin di sana jogging track supaya kita manfaatkan. Karena sangat sayang lahan sedemikian mahal kalau hanya dipakai untuk parkir. 55, persiapan jubileum. Rapat Parhalado dan Rapat Huria Desember 2021 telah menetapkan hari jadi HKBP Tangerang Kota 2 April 1978, yaitu pada saat peresmian kebaktian minggu pertama di BK3 memakai nama HKBP Tangerang Kota yang dipimpin oleh Pendeta SL Simanjuntak dari Resort Petojo. Jadi Rapat Huria telah menetapkan hari jadi kita 2 April 1978. Nah, itu artinya tidak lama lagi atau 6 tahun lagi HKBP Tangerang Kota akan merayakan jubileum 50 tahun di tahun 2028. Sebab itu mulai 1 Januari 2022 besok kita mencanangkan gerakan HKBP Tangerang Kota sehati menuju jubileum 50 tahun di tahun 2028. Rapat Huria juga menetapkan bahwa gereja kita akan mulai menabung menyisihkan 15 juta rupiah sebulan atau 180 juta per tahun untuk biaya jubileum 50 tahun 2028. Jadi jangan dikumpul nanti baru tahun 2028, tapi kalau kita kumpul mulai tahun besok, kita mendapatkan paling sedikit 900 juta atau 1 miliar rupiah untuk biaya jubileum, pesta besar, pesta rahmat Tuhan tahun 2028. Yang terakhir, perbaikan akustik. Satu masalah besar yang sangat mengganggu ibadah dan acara-acara gereja kita adalah kurang baiknya sistem akustik gedung gereja kita. Jadi amang-inang sound system kita itu mahal. Tetapi kenapa suara kadang-kadang seringkali tidak terdengar dengan jelas? Masalahnya bukan di sound system, tapi di sistem akustik. Nah, karena itu kita sudah putuskan untuk membentuk sebuah panitia perbaikan sistem akustik yang diketuai Bapak Ishak Sitorus dengan masa kerja 10 bulan. Supaya Natal tahun 2022 tidak ada lagi suara yang berisik atau suara yang tidak jelas. Kita ingin khotbah, lagu, warta, pidato atau apapun itu terdengar dengan bening dan jelas. Nah, untuk itu kita butuhkan biaya. Pengalaman kami di HKBP Rawamangun misalnya dibutuhkan sampai ratusan juta, 300 sampai 400. Malam ini kita mulai kumpulkan dana awalnya. Yang penting tahun 2022 kita bertekad masalah akustik selesai. Demikianlah laporan kami, amang inang sekalian, tentu masih banyak lagi yang harus kita sampaikan sebetulnya. Pada akhirnya marilah kita mengatakan dengan sepenuh hati, cukuplah bagi kami sukacita, damai sejahtera, kesehatan, kekayaan, tapi khusus kemuliaan biarlah hanya untuk Tuhan. Sekali lagi,
cukuplah bagi kami HKBP Tangerang Kota damai, sukacita, kekayaan, kesehatan, tapi khusus kemuliaan atau hasangapon biarlah kembali untuk Tuhan. Horas. Laporan parhepengon ni Huriata periode sada Januari sahatu 23 Desember 2020 sada naung diaudit Badan Audit ni Huriata. Saldo awal Huria ono pulusia juta 374.750 sada rupiah. Pembangunan 520 juta 570.160 rupiah. Total saldo awal 510 juta 152.110 rupiah. Total penerimaan Huria 4.107 juta 254.136 rupiah. Pembangunan 744 juta 434.470 rupiah. Total penerimaan Huria dohot pembangunan 4.250 juta 720 rupiah 600 rupiah. Total pengeluaran Huria 3.117 juta 310.170 rupiah. Pembangunan 1.055 juta 245.800 rupiah. Total pengeluaran Huria dohot pembangunan 4.172 juta 564.726 rupiah. Selisih penerimaan dohot pengeluaran Huria 120 juta 175.157 rupiah. Pembangunan minus 310 juta 211.320 rupiah. Total selisih Huria dan pembangunan 120 juta 236.172 rupiah. Saldo akhir pembukuan ni Huriata Huria 250 juta 340.100 rupiah. Pembangunan 210 juta 766.230 rupiah. Total saldo akhir pembukuan ni Huriata Huria dohot pembangunan 470 juta 116.774 rupiah. Diperiksa jala ditandatangani di tanggal 20 Desember 2020 sada uluan ni Huriata Pendeta Daniel Taruliasi Harahap
Ketua Parartaon, Situa Lidung Nainggolan, Bendahara Huria, Situa Buka Lubatoruan. Songonima laporan parhepengon Huriata periode 1 Januari sahatu 23 Desember 2020 sada moliate mahdihita saluna. Menguduti berita jujur tahun dohot laporan parhepengon hami songon sian parartaon ni Huriata pabotohon anggaran ni Huriata HKBP Tangerang Kota di program 2022. Ima naung diputuson marhite rapot Huria di tanggal 4 Desember 2020 sada. Na perjolo pengeluaran ni Huriata di tahun 2022 4 miliar 650 juta 625.750 rupiah. Ima sada biaya rutin dohot operasional 2 miliar 654 juta 235.910 rupiah. Napa duahon biaya belanja gaji tunjangan dohot honor 1 miliar 124 juta 912.760 rupiah. Napa tuluhon biaya program 1 miliar 200 juta 477.000 rupiah. Napa duahon penerimaan Huria nata perkirahon 4 miliar 970 juta 800.000 rupiah. Ima sada sian pelian minggu dohot pelian ibadah asing ucapan syukur diharapon Huriata 1 miliar 670 juta 500.000 rupiah. Diharapon Huriata do pelian minggu per orang sekitar 30.000 paling otikna. Alai boydotong lebih sian 30.000 per hala. Paduahon pelian bulanan dohot perpuluhan. Onma nama nanggung biaya ni belanja manang balajo ni pegawai dohot full timer. Jadi diharapon Huriata mai sian pelian bulanani dohot perpuluhani laho manutupi 1 miliar 252 juta. Jadi dihirim Huriata pelea bulana tasetor di bulan na berjalan jala taanggarhon moloboinian minimal 100.000 ma per kakak tasetor pelea bulana tei. Alai molosotuk 100.000 sedia be tongdo di jalo Huriata. Alai moloboi lebih sian 100.000 batasetor ma ala balgata dapot balgama tong setoran pelea bulanan tapasahat tu Huriata. Napatuluhon songo sumber dana ima pelean gotilon. Nabarupe taulahon pelean gotilon di 2020 sada target ni Huriata 170 juta. Alai puji Tuhan bodo dapot sada miliar. HP di tahun 2020 tapatu patong pelian gotilon dapat ta 500 juta. Ima songon anggaran penerimaan dohot pengeluaran ni Huriata
ano di tahun 2022. Pabotohonon nami do tuhita sudi saluhutna pengelolaan keuangan naung tapatupan asalidengon diulaun huriata secara transparan dohot akuntabel. Tatangnya kema di tahun 2022 boy muse lam tapadingkan aka laporan keuangan manang parhebengon ni huriata. Sian hami para tahun dohonon nami ma mauliate tuhita sudi ruas dohot donga parhalado dia kapar saurata manupai huriata sepanjang tahun 2020 sada. Tangiang nami, tangiang tasude saluhut, boy tapatupa muse lam undengkan sian nang taulahon tu tahun 2022. Songonima sian hami pada tahun butima horas. Pinasahat ma tikitu nama dokata mewakili ruas. Shalom, horas ma dihita apala luhutna. Audisor jongjong songon utusan atau mewakili ruas Binsar Siregar sian Wiksaplonom. Tuk pesoarong pemilihan siapa yang mewakili alai nunga diririt sian pangulata batung au penoang nama dokon hata songon mewakili ruas bau naung sisa dadok mahita disi. Nah hormati hami amang Padita Daniel Taruli Asi Harahap songon Padita Resop. Amang Padita Budianto Silitonga. Suak songone nang amang Padita tuk speso dison nasida apola ditikion. Hotma Padita amang Padita Hotma butar-butar, amang Padita Mangandar Sinaga, do inang Romauli Siahaan. Suaksongoni inang Bibel Pro bertauli hutauruk. Nak suaksongoni pesudia kamu ka parhalado nami nasoboi hu padok kami sada be. Suaksongoni nang salhu nama mendukung di acara lagu-lagu moliati madihita apala luhutna parjolo hami songot sian ruas parjolo sahali madok moliati do tu amaka amata padita apala luhutna parhalado suak songoni nang pegawai na mendukung saluhutna program-program gerejaon nunga tutu amang nunga dilek kamuna gu nasiang gugu muna nasian rohamuna lao parmudu-mudu lama banda dinggan tu gereja taun. Jadi saya tu hatta mana madungani hamuna amang do inang Padita sanggia masalhuna akka jerih payah muna naung dilek kamuna tu hami ruason semar lipak gadda matutu di pasahat tu hatta mardika basai sanggi ma setoktong dilihat di hamuna hahipason sok songonia kadipikiran na denggan lao paninggaton naung denggan gari jataun naung torop do oba ribu oba ratus sekian hurak tak kesenakin jemaat nihita gereja HKBP Tangerang sudah luar biasa. Sian oba ribu oba ratuson songoni manang paroha alai napas doroha tuhat do na mengiring kamuna amang Padita do inak Padita sok songoni parhalado lama turehon hita na dison ima na perjulo na badua hon tu hita ruas
Ngagajang nakita bigi siya na matapad dita resort soksoni siya parhepeng soksoni kausian aka pembangunan. Memang mulunihatan masalah program sangat erat hubungannya dohot parhepengon. So support siya kita ruas daksay hola support haradeon mangna akan asik pena nahobartu kehadiran di gereja alai suak songoni song naung diodolhon ni amata nakin siapa hepengon asa anggian nian talian roha talian gugu lau mendukung sude program-program nahobar tu keberadaan do kemajuan ni gereja nang ruasan nabe di Tangerang. Tanpa dukungan sian hita, maka program-program yang sudah dibikin sedemikian bagusnya itu akan menjadi hanya ada di atas kertas tanpa bisa diwujudkan dengan baik. Jadi alani martangiang mahita sadirongani Tuhan mahita anggia ma dilehan gugu doh roh dihita lau mendukung sude program-program gereja naung di bane aka pangulanta. Nah terakhir doh nabaduluhon pandemi Covid sudah sedemikian rupa merubah sude sendi-sendi hidup tak di perekonomian nang di parwau soksong ini nang di pergaulan jok-jok do sipata paju pangiba songsong nakim makatai halame dot amata situa di luar jok-jok do hita paju pang dongata masih sisean alai di bagasan hola masih sisa sajo horas tetapi hola dung lewat sini berpikir siru teh nakin naman di Siawi. So tung maridok kuna na sobong. Alay hulala sudedo hita makilala marasa honi. Alani kopi itu masai gudang do kerugian memang. Apalagi mesti harus ditambah dohot masker masih siape. Bahoras ningon na masih patat tong alay. Kami no tomang nai siya na naman dokonon. Duk pelewat ay siya nulo habenakin. Olom minat indapot tumuse. Sotong biru handa alanya kamaskero duga behu tu takut ada dia ka perekonomian petong dosongone udang do hita na kehilangan padaraman baik di perkarejuan nang rokyak kerejo boy gawe PHK na rokya nakka namang gulmi di parngulo di ekonomi boy gawe so alai pos marohata di Tuhani pahitnya yang sudah kita sudah alami selama 2 tahun lebih. Tetapi sampai di penghujung tahun 2021 ternyata Tuhan masih memberikan berkat kepada kita. Boy do talalui. Akan hacit, akan lewat song akan biasa taroko tanan non song namartangia kita di tongani jabut tabi akan nang saku masude. Song parsal puni tahun naburukima parsal puni akasude akan hacit. Aleunang akan nadinggan dah. Mula akan nadinggan ni loma terus. Akan haciti marsal puan. Anggo akan nadinggan ni ta tiup magumus. Ake, amu ada damang do dainang do akan aposan nami. Soni do teh? Setuju di tadi sih? Mau lihat mak. Jadi iro na boy roko kami son sian hami noaing utusan sian ruas. Mau lihat mak dihita. Saya sah mahita tolkas tu ari mersukut ari 5 tahun naik baru ari pajaluan pasu-pasu dihita apalaluna tungga jangutik pena huruf konon bahasa itu hatta mana-mana baik dihita ka pasu-pasuna terlebih tua ka mata pandita na pandita do ka perhalado nang dihita pe ruas apalaluna utima moliate ma dihita apalaluna. Pinasaha matiki tuno abuan tangyang pangodianon.
dihamu amanami dohotina nami asata pauduk marohatta martang yang mahita. Mauliate gok puji-pujian ma di pasah rohanami tuhua di Tuhan. Alatuk takas doa si doh tolong roham dihami saluhutna. Suak songoni nang dihuriam hak KBB tangarang kotaon. Diramo di hodua di Tuhan. Bui merdalan parminggu dihuriamon. Molotukpe soapala maksimal dape. Takas to di botohua di Tuhan selama 2021. Macai gudang do paru kilon na hua do bihami alani pandemik COVID-10 sia. Masa dua di Tuhan parsahiton. Masa do paru kilon. Alai takas Tuhan pamotoi doho di sisa luhutna. Jala diobasot Tuhan mangido mangelik kami tu adopan munasun badiai. Akan nama rukil apulam, akan nama sahid pamalumum. Nang saluhut na ni Tuhan, pardalanan ni ngolo ni ruas ni huriam HKBP tangarang kotao. Tokto ngali Tuhan, iring-iring jala tugu-tugum. Jala suak songoni donang di tahun 2020 sada. Alasi do tolong irohama ni Tuhan, bui sahat tami. Di ujung ni tahun 2020 sada diborngin na hulomon. Alia makpardingkan bahasa. Marpos ni roha doham itu ho ali Tuhan. Asa saluhut na ruas ni huriam. Patol hasomu tu tahun 2022 ali Tuhan. Nang di tahun 2022 pi ali Tuhan. Lehonomu hasehatun ni daging nak kasehatun ni partod diom. Tugu-tugum musaluh narwas ni huriam tulomo ni roham. Akan met alia makpardingga bahasa bahay may buri-bur magudang. Akan namar sikola lehon hapistaran asang giat gebejol manamar bisuk nasida. Mabaylas rohani na tua-tuan, mabaylas rohani huriam ali Tuhan alani nasida. Suak songoni alia makpardinggan bahasa. Diak kena mengaluli ulahon. Pos rohanami ali Tuhan dongan amu nasida. Asang giat alia mang. Dapat na niluluat jala cupang na jinalahan na di tahun 2022 na nang roh ali Tuhan. Alia makpardinggan bahasa. Nakinung atuk takas di patorhas uluan ni huriam amak padita resok nami. Jujur tahun ni huriam manipat tahun 2020 sada. Nung adipatol hos nasida nang program ni huriam ali Tuhan tahun 2022. Kuboto hami ali Tuhan tuk setuk gogo nami lau mangulahoni yang gosok alani pangurupi ommu. Alani ali makpardenggan bahasa sapalanang di hokopo hami di tahun 2020 sada. Asi maroham ali Tuhan. Tugu-tugumu mahaminang di tahun 2022 na le Tuhan. Suak songoni ale Tuhan nang di bagian parhepengon ni huriam. Lau pakyon ni huriam lau makubasya kanarikot di tonga-tonga ni huriam. Takas do dihatahon bendaharan nami nang parar tahun nami ale Tuhan. Akkadian anak sulahon nami di tahun 2022. Alaya lia makpardinggan bahasa. Yang gosian hagogon nami. Tuk sotuk dogogo nami lau manghulahoni yang goso mangasahon asidohot tolong iroham. Alani ale Tuhan. Tung manok tung masih dohot tolong iroham dihami saluhutna. Dihuriah HKBP tangarang kota nang diruas na pi ale Tuhan. Asang giat ale amak pardenggan bahasa tutu masih beta-beta kami lau manghulahon akka naulina denggan di tonga-tonga ni huriamon. Ale amak pardenggan bahasa nang disaluhutna ruas ni huriam. Molo tu ngadong na dibaga sa parsahito na le Tuhan pos rohanami di tahun 2022 na pamalumom ya le Tuhan. Ay marhiti hapor siya nami takas dari huboto hami le Tuhan. Tuk dogogom la pamalupon akka na marsahit. Tuk dogogom la mga puliak ka na marsakroha. Tuk dogogom la patupahon akka na uli na dinggad di tonga-tonga ni huriamon. Alaniya liya makpardingan basa pasahat may. Asagok las ni roha hami. Makalasod dinggan basami. Alia makpardinggan bahasa.
Masya gudang dupin anak si pangidon nami siyan ho jala takkas huboto hami manangahan narikot di ngolu nami on ready dui diho alania dia maksa palanang diho kopohami pasahat may dihami le Tuhan asagok las ni roha hami dinalaw madalani ari-ari ni ngolu nami jala tol hasami itu tahun 2022 nang pinaradem na naik si dalanan nami alia makperdingkan bahasa nang di dosa pangalasyon namin nahulahok kami selama 2020 dali Tuhan asiroham dihami sesaum musaluhut nai asa tung tamahami majalo pasu-pasu nasian hoi dia kedosa hurangan nami ali Tuhan tung marpamuati maroham dihami asa tunggok las ni roha hami madalani manang manalpuhut tahun 2020 sadaon sahat tami itu tahun naik baru tahun 2022 nanang roh imatang yang doho tele-hele nami ali amak perdingkan bahasa nahu pasahat tami tuho marhite Yesus Kristus Tuhan nami mauliate ma di pasah roha nami tuho amin. Maredehita sia buku ede nomor 637 umat tapasahat pilihan sadaa sadabi dohot 2 tudana pensiun HKBP suang songanima dang ruas neuria na mengikuti ibadah melalui live streaming tapasahat ma piliata melalui monitor di Inganat Tabi Marede Mahita. Na
Dameni de batana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salut nak kamang do inang. Nunga marulak lo nilas nirohata. Sian mamuka minggu Advent di pesta Natal satu perpunguan bodari ujuk tahun 2020 sada bornginon laos mengaradi kita memongoti sada tahun yang baru di 2022 nandang ro nani tuhatama toktong tagolom taham latih madeng gabasanay pakulingan itu hatta mahita ganup di bornginon sian hatana natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 20 sia mamuka sian ayat 10 sahro di ayat 14 namadok songonon. Ai songonon doha tani Jahuba molodunggok na 70 tauni di Babel batakku mahamu dohot pasitokot tuhamu baga-bagaku nadinggani asa mabuak kamu mulak tuingananon. Ay nunga takas suboto sakap akan au sakapi. Taringot tuhamu ninna Jahuba. Sakap hasonangan dotahe dada tuhamagoan. Asa au mangalehot tuhamu ujung na hinalungut tonomu. Jadi pajojo muna maau uhut lao kamu martangiak tuau gabe tangi honok kumahamu jalalulua muna maau lao jupang hamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna jadi jupak kamu maau ninna Jahuba jala mulak bahinoko akan terbuak siak kamu. Jala papungoku hamu sian saluhut bangso perbigu. Dohot sian saluhut inganan habolongam muna naselaun nahuba ini. Ninna Jahuba. Jala mulak kamu buanoku tu inganan habor hatam munahian laho terbuang. Olak nima sahakna amanginang ruas ni huria na marpungu di bagajoroon nang diganup inganat tabi narak marsaur hitan waik secara live streaming. Ojahan di parsaurata
di perpungua bodarion di dok sakap hasonangan nasian debata rancangan damai sejahtera sakap hasonangan nasian debata meloro suku cukun dia do ni dok na hasonangan manang damai hasonangan manang damai manggombarong ngulu na denggan maduma malua suada pangguturi jalamang untuk bibel tai hasonangani saiho doido hot hapur siauta di bagasa Jesus pola hiata kas tidok di natar surati jala dame ni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna itu sido hamu di jauh di bagasan sada daging gabi parroha mauliate ma hamu di Kolose 3:15 doi di padan naik baru turbuk di Bornginon sian padan narobi di Jeremia buha roha sonangan sian de mata ai di habuangan do bangsoi bohama roha sonangan manang dame ai daudu na sida sian luat manang inganan nau kiati no topon ni Jahoba dingudu na sida bohama roha sonangan ai di bagasan gonggoman ni bangso na asing do na sida maol doon atusan na liak kamang do inang alaya sa takas atusan saliling na 40 tahun lubi maapakubasyon ni panurirang Jeremia dakya lupa imana paingoton bangso ni debata adorang di tanong na sida nang duntu habuangan asa manat na sida mernida jea manang mara nabuy masa di ngulu na sida molo say marsoba na sida tu gana-ganaan manang berhala ala niyaha ala Jahoba sabindo si haposan danggugo ni portibion dang uti-utian ni hajol maon manang napinatupa ni akan nagugu di portibion hola Jahoba sabindo alania kamang do inang ternyata nakpe di bagasan habuangan bangsoi di sariho Jahoba do hita songonda buy jahot tadi jolo ni turpukon di ngulu ni bangsoi di sandang pangan dan papan bahkan di sariho Jahoba do nasida nang di ngulu keluarga asa meneruskan keturunan bahkan di suaraho Jahoba do nasida asa martangiang tuluat inganan habuangan nasidei ido song natakas boy jahaon di biddu 20 sia Jeremiaon ayat 4, 5, 6 dohot uduk nahu jahahod dihita tabigi panarehon ni Jahoba di nasida songonod dohata ni Jahoba zebaut di mata ni Israel tu saluhut naung terbuang akka na hubuak konsian Jerusalem tu Babel pauli hamu akka bagas laos ingani hamu jalapuk kahamu akka porlak laos pangak kamu parbuena jadi do naking nakpe di habuangan nasida ikot tongdo bergerak bekerja dang gabe holan manol soli gabe asip alai ikon aktif baru na manguduk di dok mse buat tamu ma parupuan bahen jol mamu asa tumubuhon anak do buru kamu pawroh kamu ma anak muna jala buruh kamu ma boru muna
asa tumubuhon anak doh boru nasida, asa sopar hamu disi jala unang moru bilangan muna. Tugas ni bangsa na terbuangi memelihara kesinambungan hidup, asa adong manoruson sakap hatuaun ni Jahuba manaksa di hari pe. Baru na manguduk musa di dok, rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubah ini jala tangya kok kamu nasida tu Jahoba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Luar biasa kamang do inang nakindang masuk di akal di habuangan di hahacitor do nasida alai disosoi Jahoba do nasida ikon mamuka porlak pauli bagas marhasohotan manangiyakon luat inganan nasida. On ga berefleksi do dingoluni jolma bodo jolma mamuka porlak alai dang dipangap perbuena moloso diurus moloso denggan di raduti. Lo jolma mamuka bagas permianan dalam arti boido bagasi secara fisik, alai boido bagasi secara hubungan emosional merumah tangga. Alai dang diingani bagasna, dang diraduti rumah tanggana do dengan. Tugas ni akka napursia di Kristus di Tuhan ido. Manang na manguduk muse, boido masa di nguluni jolma, nang disadaluat imana, alai dang dihilala, haulion do hadengganon ni luati, nak pa di tonga-tonga ni pergumulan, sahirana so haulio dohot bagian ni nguluna. Itu sipata seolo makatai jolma taringot tuaka pamarita, tuwa imada pamarita itonggo, kurang nama marita nasida contohna. Anggo na mangula, hita do mangaluni hita ninna. Baru nek cara berpikir ni. Surah pamareta dang mangula-ulau na dang mangaradi keamanan dang mangaradi fasilitas, wah hita mangula-ulau ta. Boy do honot tano yang ala dirita hita boy gayu mangulu tanpa campur tangan ni Jahoba marhite akalingkungan ta. Nak pa di tonga-tonga ni parukilan. Nung ngata bigin akingan. Nung ngata bonus di masa ni COVID 10 siyai. Toho godang do dihita na marukil bahkan na ago akosa. Alai kodohonot tadonang di tonga-tonga ni parukilo ni songon bangso na dihabuangani torop do naksya kita toktong di sarihon Jahoba. Asa dang mundur kita siya nakkaulaon na patut siulaw ta. Asa dang gabita suadahon akka parumah tanggaon di bagasan holong di Tuhani. Asa dang gabi so tangya konota lingkungan ta. Ikon si sadaiho do di si halak na manadda Jahoba. Ikon marnida padonganion ni Jahobai dang alang marsihohot do baliksa di ngoluta. Idu badi jolo diturpukon dipuka ay songonod do hata ni Jahoba molodunggok na 70 tahun ni di Babel ibatak kumahamu dohot pasitok kot tuhamu bagabagak kuna dinggani asa mabuak kamu mulak tu ingananon. Jadi adong doha buangam muse alai jowok ku dohamu didok ay nung ngatakas suboto sakap akan usakabi taringot tuhamu sakap hasonangan do tahe dada tu hamagoan asa aku mangaleo tuhamu ujungna hinalungut tong muna 70 tahun di Babel. Curana yang disukun ngaduk kita 70 tahun di Tangerang Kota nak kamang do inang. Rata-rata do pada 30 ate, dong lilingaram ngadong 50. 70 tahun dang waktu na jepek noni. Molo siat sahid si anak ka parukilon ngasa ngak marukil bisi.
Alai jolma na tinudo ni Jahoba nak pinoksanga marukil, dinapot no Jahoba do diingo doi. Songon ido nakita 2 tahun kurang lebih nga marukil hita. Dang namas namadok na soborat parukil tayak kamang do inang borat tiat doi. Alai molo dibadikot tu masa leleng ni habuangan 70 bara. Bado kono tamahari bangso na piniliti. Leleng nga 70 tahun asa dipakulingi Jahoba. Asa dipaula musena sida. Ba mau lihat dulu kono ta. Hita nak beditonga-tonga ni paru kilo 2 tahun kurang lebih. Didongani Jahoba do hita. Dipargugui do hita. Odo nagabe jaminan nang dihita. Dinadang majalo tahun na baru. Dak tatusi marsugut manak songo dia. Dak tatusian non manangahan masa di nguluta. Alaya la Jahoba tatadda. Dohonon nama jaleko kaporsiata do. Dalanan nami maari doho taon ni lehomo to kami na sodung waktu si kami ali Tuhan marhite asin ni roham Tuhan nahu tadahami nahu sobahami di bagasan Yesus Kristus. Dalanan nami mapartikian na so pasti waktu si kami marsogot di bagasako ali Tuhan na pasti madongani kami. Songo bangsomina sinurum ikom mamuka porlak pajong joko bagas ikom pajong jokon per rumah tanggaon ikom manangyakon nang luak nape sada siturudo nang ulau tai nang dipartikian mangak kamang doho inang marukil nasida marukil hitang alaidak sudat patupahon natinonahon ni Jahoba nang dihita. Alani ikoni ngotot tado molo sakap hatua do nabinuan ni Jahoba. Molo rancangan damai sejahtera do nabinuan na. Matonggo di Jeremia ni dihatakon. Tubang swi nak tuhita saunari. Didok di Jeremia 10:7 ayat 7 dohot uhalu songonon akamang inang haanggi pinaribot. Alai mertua mabawa na marhaposat tu Jahoba. Jala Jahoba haporusanna dibahel. Tudos do ibana tu hau na sinuan ditopi ni batangai. Jala majarar uratna dilabung batangai. Jala dang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala toktong rata bulungna jaladang horsoan ibana di tahun haraparon jaladang macohot merperbui luar biasa saulak nai nak pemangadopi paru kilon pergumulan na macay mauli ingotot tado songon na pinashak na tubang soon tuhita sudinang nuaing martua mabawa na marhaposan tu Jahoba. Enami makula bawa runa martua rang dohot akaina. Baru nak tutu. Nah ulam milik ni bawa runa martua on. Nah nang dohonon na molo didok pe bawa dohot do akaparopuan. Tohome tu persuruan ni Jahoba naking asama rumah tangga kan. Asa marhasohotan dang nasida. Totumu lo marhapor siaw do bawa padohok marhapor siaw nang ina dohok rumah tangga anak gabi ducun hau di topi batang aiki na soolo malos bulung nai rata marparbue na dinggan baidu dah nak pisipata molo tabereng di keluarga molo tapamana di perdal di keluarga kamang do inang tang na mga pinya kama sa jahat-jahatnya kama oh parjul maju sa burju-burjunya kama molo jahat do inata cenderunggo keluargai hancur berantakan sa burju-burjuni amata alai sabaliknya
Sa jahat-jahatnya mata, parmabuk, parjuji, do akalan na asing. O dan yang mengalih kesempatan tua mau dah sajahat dah. Alai mulu berjui nata, ina na merlapatan, ina ni na mangulu, tinggal do pare anak konon na. Pamanat titai. Dang nama dokola tugas ni ina ha berjuon. Ama pe ditaringoti do dison bawa. Ikon bekerja sama doi. Dang mungkin saut ulau di tonga-tonga ni bagas tabi yang goso na kerja sama ama doho ina maka porsia Jakoba. Dang mungkin saut ulau di tonga-tonga ni huria haka bibit tangerang kota ang goso satai ama doho ina sia bagas nabi sian uik nabi sia jetro nabi laho makalas so dingga bahasa ni Jakoba songombang soon. Nakpe di paru kilo ni diingot nasida do ulau nasida ikos sai pajong jokon bagas mamuk kaporlak pajong joko parumah tanggaon manang yakon luat inganan habuangan nasida disariho Jahoba do nguluta sadok dilehon narikoti dihita idu siya mulati honota mulo disari ho Jahoba do hita disakap hatuaon na pinamasana naktu hita sakap sonangani baik kulam merpanari homa didok nang dibibil tai mulo disarihon Jahoba do nguluta terlumubi mengadobi kepartikian hobardoi nakingan naktu episteli paling tidak tolu ditonahod disi akar ruas ni Jahoba na porsia di Kristus dos nang na dihabuangani ikon naing parjolo di dok dungo tarsunggul maho na tarpodom jalahehe masian akan amate gabi sodangan ni Kristus maho inda jadi duk tersunggul ikut dungo jala dungo beda do dungo dohot dungo ngolo dungo bodoh holan keadaan tidur terbangun. Alai molo dungo berarti siap siaga setiap saat mengatusi rencana ni Jahoba. Dungo jala dungo. Terbangun jala siap siaga. Marnida ngulu na pinasa ni Jahoba. Jalan apa dua oh didok muse manat ko manak do atong manak mahamu amereng manak kasi parulau muna songon akka na maroha unang masongon akka na hurang roha inda dos do tu bangsa na dihabuangan babel ikom manat boha do tutuban no gunugo ni Jahoba ay to ho do be pangalahon namyon waing songon ibalga holong ditukani dihami halak na manat ba maul dui tertuk-tuk manat unak tertuk-tuk jamot unang terrobung boy dui bana mardalan doh dengan jalan apa tuluhon hombar dui naktu hatan itu hatan nang iturpukon nang epistel nakingan asa akan aporsea di ngodunai ikom malo mamake tiki parhasea kamu matiki ayari hasusadu waeng ninna dia pisteli asa halak na manadda Jahoba mangatusi dungo manat jala malo parhasea tiki odo nauk ta persia jari akamang do inang jalan ang niulamu taula ganun diaka sidalanata jadi nunga manat nunga dungo nunga takas ta perhasiang akati kita bui mari-mari mangatata selama tahun 2020 daun alai hombarto jahan di bornginon paikotong idu buanota hamanaton dohot hadungoon
nang namalo marhasiakon akatiki ido mambai semangat di hita gabilam tatusi mapajuon ni Jahoba tu bangsona nak tu hita ai di dokdo jadi pajojo muna maahu kutlahu kamu martangiak tuau gabe tangi honokku mahamu halak na dungo halak na manat halak na marhasiakku tikina tutu halak na mangatusi pajuon do persuruan ni Jahoba doi jalalulua muna maau lau jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna jadi jupang hamuma au jadi odo jadi mangalului Jahoba ida kolan daol-daol sisilon manam golom ria-ria alaikon hibul tuak kaision tuak kana di bagasan parukilon di bagasan panosak ni zaman di bagasan hamaolon ikut toktong Jahoba mata lului songon pos nerohatta di tahun 2020 sada songon ima pos nerohatta notaripar tu 2022 nanaing ro sotung lupa hita disuruh Jahoba disarihot Jahoba dipasu-pasu Jahoba dipulihkan Jahoba do bangsonai nak kita biakamang do inang dipaune di pature Jahoba do ngoluta tribana mahita toktong marsigatung ai sakap hasonangan manang rancangan damai sejahtera ido sinakapanna di ngoluta ganu tahamula dia humaya kamang do inang toktong mata golom ibana nang marsak las rohatta ingotot tamamarhiti turpukon molo dipakulingi Jahoba bangsona marhiti Jeremia nang nuai kita dipakulingi jupangan mahita diasi ni rohani Jahoba halai ikon mahita manat ikom mahita dungo jala malo parhasiakut tiki ai Jahoba do napuna ngoluta Jahoba do napuna tikita sian ibana marhite-hite ibana jala marhapatean ti ibana do ngolutaon dari oleh dan untuk Tuhan hasini rohana ima mamasu-masu hamua kamang do inang amen martangiyang mahita ale Jahoba mauliate rohanami diho nung ngahubigi hami sakap hasonangan manang rencana damai sejahtera do naung sinakapamu di ngudunami songon nauk pinamasam tu bangsomi adorang sohabuangan dohodung di habuangan nasida disosoi hodo nasida asa mangula ulaun na toktong marpos ni roha tuho jala majuho jala gabe jupangan na sida doho songoni mana kami sipata mahol dongoluon hudalani hami alai moloho hujau hami labok do hati-hati nami labok do nang roha nami gabe boitiur hudala di hami nak pego mara go arsak gabe margugo do hami Tuhan mau lihat madiho satu tangamu masuk di ruas ni Uriam hakabi pitang erang taon manang di dia pinuaing na dibagas curamondo na dibagas na sidabi
na di pangaratuanon manang na mulak tubuh na pasugit. Iring-iring manasida di bagasan asini roham. Songoni maaka parhaladum. Terlumobi hami niuluhon nyamanami. Padita resort. Padita Daniel Taruliasi harahap. Nasai toktong manugu-nugu hami. Mangajari hami sudi parhaladum nang ruas ni huriam. Nang di tonga-tonga ni paru kilon songon pandemi. Di patudu hodo asin ni rohami. Marhite amanamion. Sai pahipas. Sai dongani ibana. Nang keluarga. Ramo titoktong. Padao nasasahid. Dohot mara. Nak kami sudi. Parhalado nauk pinili mi. Na tinugutukum do nauk pinasupasum. Sudi keluarga. Tubagas at tangamu. Huriam. Na og pinili mo hakabibi. Pasu-pasuma. Siap pemimpin pelayan. Opus. Sekretaris Jenderal. Kepala Departemen. Sudi parhubas di kantor pusat. Nang akka inanami amanami preses. Amanami inanami padita resort. Nang inanami amanami fungsional. Manangise pehami Tuhan. Parar mangulunami songoci Jeremia itoktong. Maka tidakon asin roham. Songo bangsom. Sai lihom madihami gugu. Mangulahon. Nasa lomo ni roham. Nung ngatakas widahami asin ni roham marhite kuriam. HKBP Tangerang Kotao di bagasan nasa taonon. Gudang doa kaparuk kilon. Diaka pelayanan. Diaka si pikiran. Nang diulaun ni ruas mi ganuk marsada-sada. Alai hurajumi hami jalahu hilala hamido. Asin ni rohamido. Nauku persauliho kami tol hasami tu ujung tahun Masihi laos bona tahun kalender gereja. Alan itu hari mersugut pe tu tahun naro pos dorohanami Tuhan toktong ramo tamu huriamon parguguammu pasu-pasuammu hami. Dina mula bema kay nanami amanami haang di pinoribot tu bagas na sidabi di bornginon do akka na di bagas na sidapi toktong ma asin rohami hu parsauliho kami mangasahon Kristus Jesus parholong dohot pangaramotio di bagasat tod di perbadia margugo mahami Tuhan majalo sakap hatuaon na siyako damemi jala mardami sonang mahami lahu pasangapoko mangulahol lomo ni roham makaholongi agyaisepe di ngulu namion secara khusus Tuhan adong godongan nami parhalado na dibagasan habo ni roha Upasaat nami do keluarga ni amang situa darto pakpahan. Dina marsak nasida, dina jumulo haha nasida di bona pasugit. Dina marsakap mulak keluargaon manang hari marsugut. Iring-iring ma di perdalanan tangan-tangan. Songoni ulaun di bona pasugit tiur sudi. Gabe apul-apul tu keluarga. Nak kami pihak kana marsak. Ho mana mangapul hami. Molotu ngadong namarlas ni roha di hami. Naing malas ni roha nami. Holad di bagasako. Mauliati ma Tuhan. Hu puji hami maho. Olat nion manotong. Rodi saliling lelengna. Amin.
Dina maret dehita sian bukuet de nomor 280 ayat sada do udupna tok tutuna denggat do laos disom mata pasahat pilihan khusus untuk perbaikan sistem akustik KBP Tangerang Kota na memakai amplop maret de mahita. Sa
Ida ni Tuhata nunga di papos rohata marhiti hatana pabuwa sakap hatuaw do sakap na taringot tuhita mergati petaon bulan dohot ari anggo sakap ni debata idang muba jaledang mose atong mersitio pamahita tuhata ni tuhata. Di bagasan pos ni roha dohot pakrimun tutuhata. Tadapot mataon 2022 nanaing basa-basa honon ni tuhata tuhita. Unang mahamu mabiar, jalaunang manodit-nodit, hapo si madebata, na majaga doho na mga linggo mihita, ay iba na do si parmakita, jalahita biru-biru pinarmahana, idaktagamon loason na tarsuladit pakmu, jaladang nok mata ni si jagaho, Tuhan tu debatama toktong pakirimota. Martangiang maita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na dinggan do nasau di bahasa na mau diutus hupasahat nami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo maiga be uap na hutus di julum pasu-pasu mai jalaramoti asa huparsiak kami pelianon pati bulok kerajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam tadahami gunang ni sileolehom mi tuhami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai sau malomo ni roham di banua tongaon son na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari, sisa madusa nami, songopanisa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami,
Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutoddi. Selamat menyambut tahun baru madi kita saluhutna ruas nihuria namar pungu di gereja Ondo Yaka Jabu. Horas.